Можо хоорондын үндэһэн соёлой «Холын нютаг» медиа түсэлэй удаадахи дамжуулга танай анхаралда дурадханабди. Манай дамжуулгын гол хабаадагша нюур хадаа Саха Яхад Уласта 30 гаран жэлдэ ажаһуудаг, ажал хэрэгээрээ алдаршажа, юумэн урда оронхой, хүн зондоо хүндэтэйшье, туһатайшье хүн, шүдэнэй эмшэн мэргэжэлтэн Баир Базырович Таханов болоно. Саяан үндэр хадын хормойдо Түнхэн һайхан аймагай Охор-Шэбэр нютагһаа гарбалтай Баир Базыровичай наһанай намтар урган үндыжэ байһан залуу һүрэг буряад залуушуулда жэншэдгүй гуримтай ёһото, бодото жэшээ болоно. Манай зохёохы бүлгэм Баир Тахановай гэртэньшье, үмсын шүдэнэй дүрбэн һалбари эмнэлгүүдтэшье ошожо, зураг буулгаабди, хөөрэлдөөбди. Ажабайдал, ажал хэрэг, хубиингаа наһанай намтар тухай Баир Базыровичай хөөрөө танай анхаралда дурадханабди. Бидэ мүнөө, хүндэтэ манай харагшад, Баир Базыровичай гэртэнь ерээд байнабди, айлшалжа ерээд байнабди. Тиигээд лэ, Баир Базырович, хөөрыт даа, буряад зон хадаа, бидэ дамжуулгаяа эхилхэдээ, хөөрэлдэхэдөө хэлэдэг гээшэбди даа, ямар угай зон гээшэбди, ямар удхаяа хөөрэхэ, уг гүнгыеэ, эжы баабайгаа һанаад лэ, гэр бүлэдөө, тэрэ асуудалнуудта хандаял даа. Та өөрөө ямар нютагай болоно гээшэбта, мүнөө гээд лэ өөрын ажабайдал, хубиин ажабайдал тухай, ямар нютагай, эжы баабайтнай хаанахи, нютаг тухай, түрэһэн тухай хөөрыт даа. Ну, би, получается, Түнхэнэй болоноб, Охор-Шэбэрэй. Папа, мамам тоже Охор-Шэбэрэй. Хэн гэжэ нэрэтэй байгааб, нэрэ обогынь хэлыт. Папа у меня Базарсада Зундыевич Таханов гээд, мама у меня Нина Дамбиевна Таханова, девичья фамилиянь Гергенова гээд. Тиигээд бидэ шошоолог угтайбди. Шошоолог. Но, шошоолог угтай. Тиигээд Жидан табайдаа Чолоодо ошохо юм даа, жэлдээ. Тэндээ энерги абаад лэ, амараад лэ, аккумулятора подзарядка хээд лэ, наашаа ерээд опять ажалланабди. Тиигээд та гэртээ аха дүүтнай хэды, семьядаа хэды юм, эжы баабайдаа? Бидэ табан үхибүүд болонобди. Хоёр хүбүүд, гурбан басагад. Тиигээд хуу нормально живут, хуу һайн. Тиигээд элүүр энхэ ябана. Элүүр энхэ ябана даа. Тиигээд, юун, эжы баабайтнай ямар ажалтай, хүдэлмэритэй, ямар хүд байгааб? Папа у меня СПТУ-да мастер производственного обучения гээд, работал, обучал курсантов, трактористов, шофёров, вот такой. Эжытнай? Эжымнай швея. Оёдолшон. Но, оёдолшон, значит, портниха юм гү мангадаараа. Ага. Тиигээд лэ ехэ качественно, гоёор юумэ, модно юумэ, хубсаһа. Оёхо бариха. Но тэрэ 70-дахи, 60-дахи ондо тиимэ бэлэн элбэг юумэн үгы. Үгы, хуу гээд лэ өөрынгөө гараараа лэ хуу тааруулха, бариулха байгаа. Аха дүүтнай, та гэртээ хэдытэйбта, дээрэһээ тоолохо болоо һаа? Гурбадахи болоноб. А, дундахинь болонот. Но, дундахи, ага. Дээрэтнай хэды? Хоёр эгэшэнүүд болоно. Валя, Галя гээд. Бүлэм би болоноб. Хүлдэнь Таня гэжэ дүү басаган и Эрдэм дүү хүбүүн. А, хоёр хүбүүд, гурбан басагад болоно. Ага. Тэдэнь хуу Бурятида байна? Хуу тэндээ, ага. Хуу Бурятида, нютагтаа. Таанад анха түрүүн эхилхэдээ тэрэ юундэ, Охор-Шэбэрэй һургуули дүүргээд, дуудаад, юу хэһэн болонот? Намтараа хөөрэхэ болоо, эгээ түрүүн. Ну, һургуулияа дуудаад лэ, тээ медучилищедэ Улаан-Үдэдэ зубной техникдэ 2 жэл хүдэлөөб. Һураад. Ага, тиигээд лэ хүлдэнь служить забрали. Уһан сэрэгтэ. Но, Номгон далай. Номгон далай уһан сэрэгшэ болоо даа. Но, корабль дээрэ. 3 жэл. 3 жэл ябаа. Тихоокеанский флот, да? Но, Номгон далай. Номгон далай. Ямар юутай, званиетай? Главный корабельный старшина болоно. Но, тэрэшни самое высокое звание среди срочников. Һайн, һайн алба хээт. Ну да, бишье медицинское образованиетай, фельдшер гээд ябааб. Ну, ехэ һайн ябаад ерээб. Номгон далай ямар, хэр байгааб танай байхада? Манай байхада спокойно байгаа. Потому что мировая обстановка спокойно была. А тиихэдэ хаагдаатай, закрыто байгаа гү, уже нээгдээд байгаал танай һурахадатнай? Юунэй? Да, Владивостокнай закрытый город был. Закрытый город, ага. Режимный объект гээд. Режимный, ага, никого не пускали, ага, без прописки. Өөрын нэгэ хангалтатай, обеспечениетэй, ага. Но. Тэндээ хуу 3 жэл соо байгаа. 3 жэл соо тэндээ, ага. Нютагаа бусаад, та хаашаа мэргэжэлээ дээшэлүүлхэ шэтэ Шэтын мединститутта һургуулида орооб. Тиигээд 5 жэл тэндэ һурааб. Һүүлдэнь тиигээд Улаан-Үдэдэ интернатура жэл соо ябааб. Нээрээ альбомтнай хаража байхада, манай нютаг соогоо, мүнөө Буряад соогоо, Орос уласташье мэдээжэ болоһон Андрей Иванович, Түмэнхэй Дымчиков гээд, хуу сугтаа, Салтан Дашиевич гээд сугтаа һураһан болоно. Сугтаа нэгэ институт. Андрей Иванович Иркутский закончил. Но Салтан Дашиевич чеченский. Танай сугтаа һураһан болоно. Но я урид һураа. Түмэн Чимитович тоже танда һураа? Тэрэ технологический. А, технологический. Автодорожный закончил. А, минии нүхэсэтэй байгаа даа. Һамганиинь, нүхэрниинь стоматолог. А, тиимэ. Виканиинь. А, Виктория Сергеевна. Но. А, тиигээд. Танай нүхэртнай, та хубиин хэрэг тухай хөөрэлдэхэ болоо һаа, нүхэртнай ямар нютагайб, хэн гэжэ нэрэтэйб нэн түрүүн? Нүхэрэмни Валя гэжэ нэрэтэй, Корсакова Валентина Алексеевна гээд, Антабоева. Значит, девичество, да? Да, Антабоева. Но. Ямар мэргэжэлтэй болонобта? Инженер-технолог болоно, тиигээд. Манай ВСТУ дүүргээ. ВСТУ дүүргээд, һүүлдэнь Москвада ошожо, хотондо кандидат технических наук болоо. Тэндээ защита хээ. Да, Москвада защита хээд, хуу полностью защитилась. Корочка юумэ хуу абаа. Валентина Алексеевнагай юун гэхэб даа. Энэ хуу хэжэ хаража байгаа гэрэй эзэн эхэнэрээ мүнөө командировка байхадань танай сайгатнай үгэнэбди. Тиигээд лэ сугтаа байгаа, хөөрэлдэхэ һаа, танай тиимэ ажалнай тиимэ гээшэ юм даа. Тиигээд харагты даа, танай нүхэртнай кандидат технических наук болоно, а? Тиимэ. Тиигээд мүнөө нэгэ шүдэнэйнгөө эмнэлгые хоюулаа сугтаа ажал хээд ябанат. Тиигээд һамгантнай, нүхэртнай директортнай болоно, та ахамад врач болоно, эмшэлэгшэн болоно. Хэр үнинэй энэ юумэ нээгээбта, стоматология? Уже 20 жэл болошобо. Урдань тэрэ Москвада байһан ажал тухай нэгэ жаа хөөрэлдэе даа, тиигээд һүүлдэнь юугээ, Якутскаяа ерэхэбди, а? Москвада юун гээд ошообта? 98-дахи ондо ординатурада поступалхадам, иигээд 2 жэл обучениедэ ошооб. 2 жэл һургуулида һураад, ординатура дуудаад, тиигээд тэндэ ажалда ороод, 7 жэл, в общем, ажаллаад. Тиигээд яахан басагамнай тэндэ бии болоо. Тиигээд лэ Якутскын хүнүүд, Баир Базарович, ерыш даа, манда стоматологнууд, шүдэнүүд ехэ олон хүдэлмэри бии, хүнүүдтэ туһа хэжэ ябыш даа. Туһалыш даа, аргалха шүдэн ехэ олон. Тиигээд лэ хуу шамда туһалсахабди гэжэ хэлээ, квартира юумэ, ажал юумэ олохобди. Тиигээд лэ Москваһаа наашаа ерээд, хүдэлжэ захалааб. Урид нэгэ яахан кабинет байгаа. Тиигээд алиханаар, алиханаар расширяться болоод, хоёрдохи кабинет, филиал нээгээд, потом гурбадахи, мүнөө жэл дүрбэдэхи клиника нээгээд, хуу шэнэ оборудовани абаад, мүнөө материалнууд хуу ондоо болоо, современный. Тиигээд лэ хуу инструментэшье, хуу технологи юумэнүүдшье, имплантаци юумэнүүд хэжэ захалаабди. Мүнөө хуу цифровой боложо захалаа мүнөөнэй сагта. Раньше хуу энэ слепок брали же. А мүнөө тиихэдэ хуу цифровой, иигээд сканераар иигээд размер юумэ абаад лэ, тиигээд лэ гоёор цирконовый коронка хээд, лаборатори юумэнүүдшье хуу цифровой болоо. Урайндаа иигээд лэ алхаараа сохижо байха юм даа. Коронка юумэ хэжэ, мүнөөшье тиимэшье үгы. Мүнөөшье хуу цифрээр, хуу программна юутэй, хуу вытачивает хуу. Иигээд лэ ажалаа иигээд хэхэдэшье, иигээд лэ хуу вытачиваться болоод, уже гоёор гарана. Тиигээд качественный һайн. Ажал тухайгаа ехээр лэ бүхы иигээд хөөрэлдөөмнай хуу гансал ажал тухай болоно. Тиигээд ажалдаа ехэ дуратай хүн байна гэжэ мэдэнэбди, ойлгонобди. Тиигээд энэ буряад, энэ нютаг зоной эблэл, ородоор хэлэхэдэ землячество, якутскын буряадуудай землячество даа. Танай буряадууд ехэ эбтэй эетэй байнат, олон мянган зон энэ Якут газар Олонхо дайда, Туймаада дайдын Олонхо арадай дайда дээрэ, нютаг дээрэ ехэ олоороо үдэжэ, баяжажа, һайн атар тарган ажаһуунат. Та хэлэнэ ха юмта даа. Энэ манай Якутскда муу буряад үгы, хуу һайн байдалтай. Хүшэршэг байгаа нютагаа бусаха юм гү гэжэ. Тиигээд байһан хүнтнай тэрэ ажал тухайгаа дасанаа баряад. Аха, тиигээд Валерий Пурбуевич Юман байна, аха, тиигээд ехэ олон зон, Анатолий Михайлович аха захатнай байха, тиигээд Арсалан Жаргалович манай нютагай хүбүүн олон жэлдэ нютагаа элүүр даажа ябаа. Тиигээд нютаг зонойнгоо эблэл тухай, мүнөө хэжэ байһан ажал тухайгаа, ганса гээд хубидаа ажал хээд, өөрөө һайн байнаб гээд бэеэ хараад ябана бэшэ, зоноо туһалжа ябана һэмта даа, дасан дугангаа барибат, ёһо заншалаа һэргээнэт, дэмжэнэт, зондоо, туляан жадаан зондоо тиигээд баһа арга шадалаараа хамтарна байна гэжэ. Хуу дуулдажал бай, тэрэ ажал тухай хэлэгты даа. Ну, тэрэ буряад зон эндэмнай, Якутскдамнай ехэ олон. Тиигээд бэе бэедээ хуу туһатай, тиигээд мүнөө дасан баряабди, мүнөө сахюусан барижа уже достраивать боложо хуу хэжэ байнабди. Тиигээд Дандар лама иигээд настоятельнай. Дасандаа ехэ олон хүнүүд ерэнэ, тэрэ Сагаалганда хуу орондоо сугларна. Ехэ олон хүнүүд, зон сугларна. Бүри багтахаяашье болишохо. Местэшье үгы болишохо. Ехэ олон хүнүүд ерэнэ, тэрэ бурхандаа тэрэ мүргэнэбди. Янза бүриин хэрэг юумэнүүд болоходоо, ошоходоо лэ тэрэ ламануудта заһуулаад харгы юумэеэ. Тиигээд лэ дасанай уншалганда каждый раз ошонобди, тэрэ каждое воскресенье болохо юм. Хурал. Хурал даа. Но постоянно тиигээд лэ. Тиигээд лэ ехэ эндэ үды хэдэн холо газарта ерэжэ дасан баришабди. Хамба лама ерэжэ хуу освящение делал. Ехэ олон ламанууд ерээ юм. Санкт-Петербургын. Хуу ехэ, Улаан-Үдэ ехэ Ганжуур лама юумэнүүд хуу ерээ лэ даа. Эндэ ерээ. Да, эндэ ерэжэ хуу открытие болоо. Эгээл буддын дасангуудай эгээл хойто бэедэ болодог. Тиимэ болоно даа, аха. Тиигээд зундаашье энэ ехэ найр наадаа хэнэт, энэхэн найр нааданда тантай уулзаа һэм, энэ дамжуулганда танай интервью орохо, тиигээд танай хэлэхэ юм байна гээшэб. Гол олон жэлдэ эндэ ажал һунаха юмта даа. Манай буряадууд хэр эндэ ябана гээшэб. Бэеэ һайнаар абажа ябана гээшэб. Ганса бэеэ, ородоор хэлэдэг юм даа. Вдали от родины ты представляешь свой народ гэжэ, өөрынгөө. Тиимэ. Ганса бэеэ толгойгоо абаад ябана бэшэ. Тон зүб. Аха, ганса семьягаа абаад ябана бэшэ. Бүхы арадаа түлөөлнэ юм шта. Но сэбэр ябаха надо. Аха. Нэрээ мэдэжэ. Нэрээ мэдэжэ. Тиигээд буряад зоншье якут газарта ехэ һайн ябана. Эндэшье 50-дахи, 60-дахи оноор ехэ олон буряаднууд, специалистнууд ерээ, инженернүүд, хуу мясокомбинат, молокозавод, хлебзаводын директор юумэнүүдынь хуу манай технологический институдые дууһаһан хүнүүд, специалистнүүд наашаа распределениедэ байгаад ерээ. Тиигээд эндэ хуу һайн хүдэлөөд, хуу ехэ ноёнууд болоо. Тиигээд лэ Бурятия, Иркутская область, Агын хүнүүд, специалистнүүд ехэ олон ерээ. Тиигээд бэеэ ехэ һайн харуулаа. Ехэ һайн специалистнүүд ерээ. Тиигээд лэ якут хүнүүд буряад хүнүүдтэ дуратай. Ехэ бэрхэ ажаллажа ябаха хүнүүд ерээ, томоотой, зүрхэтэй. Но. Тиигээд ехэ олоншье ноёнууд, правительство соошье ябаа буряад хүнүүд. Но, тиигээд заслуженных людей очень много. Гэр бүлэ тухайтнай хөөрэхэ болоо һаа, гэр бүлэдөө та өөһэдөө, Валентина Алексеевна Кабанская ходор буряад болоно. Тиихэдэ үхибүү, хэды үхибүүтэйбта? Хоёр үхибүүд, хоёр басагад болоно. Басагад, аха. Тэдэтнай юу хэнэб? Ехэ басагамнай Москвада хүрьгэтэеэ, Костя гэжэ хүрьгэн хүбүүтэеэ. Хүрьгэн хаанахиб? Барахан иигээд болоно, Курумкан районой, Бараханай Костя. Хүрьгэн, тиигээд лэ баһа шүдэний доктор, стоматолог, хирург. Светамни тоже стоматолог, тиигээд сугтаа өөһэдынгөө клиникэтэй, тэндээ һайн ажаллана. Урагшатай. Бага басагантнай юу хэнэб? Бага басаган мүнөө психолог тиигээд һуража ябана. А, дээдэ һургуулида һурана. Ну, уже гурбадахи курсда орохонь. Ну, тиигээд һургуулиин, һайн һургуули так-то, международный. Ну. Тиигээд хэлыт даа, манай иигээд нютаг тухайгаа хөөрэхэ болоо, нютагаа хэр жэл бүхэндэ ошонот, аха, тиигээд нютаг дээрэ, Түнхэнэй буряадууд шагнажа байхада, вышка дээрэ гү даа, али хажуугаарнь нэгэ хуу газар юумэ абаһан, тэндэ наатай болоходоо ошохоб гээд хуу тиимэ уула һуури бэлдэнхэй. В первую очередь Бурхан баабайдаа ошонобди. Бурхан баабайдаа ехэ гоёор тэрэ барилдаа, баряад, гоёор, гоёор хуу субарга юумэ хуу барилдаад, каждый, значит, таһа эсэгэнүүд өөрынгөө субарга. Отогой, семьягай, аха? Да, да. Гэр бүлын, аха. Да, тиигээд лэ хуу иигээд 108, по-моему, что ли? Олон. Аха, тиигээд баряад. Виктор Допшонович Таханов буряадта мэдээжэ хүн, танай хэн болоно? Минии абгай болоно, дядя. Баабайтнай ахай болоно? Но, тиимэ. Аха. Тиигээд нютагаа ошоод, тэндээ бууса баряа гүт? А? Баабайнгаа юундэ, гэртээ ошоно гүт, али өөрөө амандаа гэр баряа гүт тэндээ? Папа, мамын гэр бии, аха, но. Хужир дээрэ. Но, тэндээ, аха. Тиигээд үдэртөө гэжэ зундаа ошоод, тэндээ хүсэ шадал абаад лэ ерэнэт лэ даа, аха? Нютагтаа ошоод лэ, аршаан юумэ уугаад лэ, энерги подпитываться болоод, тэрэмнай нэгэ жэл соо болоно. Тиигээд лэ жэлдээ ошоод лэ, аха, элүүр энхэ болоод лэ, тэндээ бүри энерги ехээр Саяан, Хамар-Дабаан хадынгаа Бурхан ноёнойнгоо, аха. Но, Бурхан баабай, Бүхэ ноён, Шаргай ноён. Тэндэшье Түнхэн табан хадад бурхадайшье ехэ хүсэлтэй газар. Да. Ехэ шанга газар. Шанга газар, аха. Иигээд хаража байхада, энэ нютагай, таанад эндэ байһан газартаа һайн дүрэнүүдээ тэмдэглэнэт, тэрэ хуу мэдээжэ ааб даа. Тиигээд гол түлэб өөрынгөө юм лэ, ами наһанай гол хэрэгүүдые, үйлэ хэрэгөө таанад нютагтаа ошожо хэнэт, өөрынгөө юбилей хэнэт, тэндээ хэнэт, эндээ хэбэ бэзэт. Тиигээшье Бурятида олон нүхэдтэй байна. Аргагүй хамаатан, түрэл гаралтнай байна ха юм даа. Тиимэ. Басагантнай, басагаяа Бурятида, Улаан-Үдэдэ хадамда үгөө даа. Да, тиимэ. Нютагтаа лэ иигээд лэ. Нютагтаа. В первую очередь нютагтаа лэ иигээд лэ. Тоонто нютагтаа. Тиимэ даа. Но, гараһан газартаа тэрэниие мэдээд ябаха надо. Танай үхибүүд тээ ошожо байгаа ааб даа? Да, мэдээд, ойлгоод, хуу хайшан гээд ябаха юм. Бурхан буяндаа, бурхан дасандаа ошохо. Хайшан гээд мүргэхэ бурхандаа гээд, хуу тэрэниие мэдэхэ надо. Но залуушуулда хуу хэлэжэ үгэхэ надо, иигээд. Заажа үгэхэ. Но, зааха надо, иигээд надо хэхэ, тиигээд хэхэ надо гээд. Тиигээд лэ һайн ябаха юм гээд лэ, бурхандаа мүргөөд лэ, тээ. Бурхандаа лэ мүргөөд лэ ябабал, урагшатай ябахаш. Аха. Энэ Москвада, как раз там жили, работали. В плане защиты делал, защищалась кандидатскую. А энэ саанань эжы баабайтнай энэ хаана бэ, харуул? А, вот энэ эжымни, баабаймни. Түнхэндөө, нютагтаа. Да. Бурхандаа хараа. Үндэр наһатай болоо? Үндэр наһатай, мама 91-тэй, папа 87-той. Тиигээд ута наһатай. Ута наһатай байгаа. Аха. Һайн ажал хээд, сэхэ сэбэрээр ябахадаа хүншни. Тиимэ, аха, бурхантай лэ ябаха надо. Үзэгтэй зон байна, хаража байхада, бурхан юумэ хуу ташаха. Конечно, в первую очередь. Энэ хэн бэ? Энэ Света басагамни, ехэ басагамни. Энэ яахан, Оля гэжэ басагамни. Студентка. Студентка мүнөө томо болоо хуу. Да, ехэ болоо уже. Хугасаань 10 жэл болоно гү, разница? 10 жэл, аха. Ехэ басагамни 93-дахи оной, дүү басагамни 2003-дахи оной. Аха. 10 жэл болошоно разница. Хуу эндэ һургуулияа дүүргээд, хуу саашаа ябаа, аха? Аха. Бидэ мүнөө Баир Базарович Тахановай үндсэн шүдэн нюурын поликлиникэ ерээд, газар ерээд байна гээшэ. Тиигээд Баир Базаровичтай бидэ мүнөө. Сайн байна, Баир Базарович. Сайн байна. Бидэ мүнөө 4 жэл боложо байха, дахяад ерэбэбди танда. Урид ерэхэдэмнай ехэ һайнаар манда угтаад абаан даа. Арсалан Жаргалович хуу ажал байдалынь харааһан даа. Эндэ нютагһаамнай энэ танда баахан бэлэг. Энэ түбэд эмшэнэй энэ сагаан хадараар. Баярлалаа. Танда. Баярлалаа. Ажал хэрэгээ хэмнай хамсадаг. Баир Базырович Таханов холын хойто Хүйтэн орондо олон жэлдэ хүдэлжэ, улад зоной үндэр хүндэдэ үршөөгдэжэ, гүрэн түрын, уласай ямбада хүртэжэ, олоной оройдо оршон мэтэ яларжа, зоной золойдо зула мэтэ бадаржа, Саха-Яхад нютагта ажаһуудаг буряад гарбалтай нютаг зондоо аша аргаараа туһа хүргэжэ, хамтын хэрэгтэ ханхибаа үргэжэ, улаан нюураараа уладай түлөө оролдожо ябадагынь манай буряадууд бүгэдөөрөө залан хамтан нэгэн үгэ нэгэн магтан хэлсэнэ. Энээнээ хэзээ абаһан юмта? Нёдондо абааб даа. А, тэрэ үнэтэй юм, аха? Аха, ехэ һайн харуулна. Шүдэ аргалуулхада ехэ большой помощник. Аха. Тиигээд энэ такой есть прицельный гээд бии байгаа гээд. Чик, и всё. А энээхэн юундэ, ямар? Шүдэндэ, нэгэ шүдэндэ оруулжа байна? Да, нэгэ шүдэ, хоёр шүдэ. Точечный, да? Точечный. Но. Прицельный снимок гэжэ нэрэтэй. А энэшни хуу панорамный болоно. Аха, досоонь газаа дайн, аха. Но, энэшни бүри ехэ һайн аппарат. Энэ хуу как положено, на пожарная сигнализация, бүри сейчас очень большие требования. Очень строго стало. Пожарная сигнализация, вот для пациентов. Пошёл, кофе попил. Вот. Аха. Но. А это коробка досоонь байна. Но, вот для пациентов. Ушёл, всё, вот так вот. Там для пациентов раздевалка. Гардеробка есть. Уголок пациента есть. Ага. Эндэмнай уголок пациента специально, всё там. Документация есть. Ну, ну, ну. Патент юм, ага. Ну, лицензия, всё вот это. Информация. Үмсынгөө шүдэнэй дүрбэн һалбари эмнэлгүүдээ оршон үеын оньһо зэмсэгүүдээр хангажа, ажалшадта, тэдэнэй ехэнхинь баһашье манай буряадууд тэндэнь ажаллана, ажалыень урагша ябуулна, мүнгэ салингыень горитойгоор түлэжэ урмашуулна. Харин гол түлэб хадаа хүн зондо һайн шанартай эмшэлгэ хэнэ. Харин Саха-Яхад уласта ажамидардаг буряадуудай нютагай зоной эмхиин ажал ябуулгада бултандань алта мүнгөөр туһалжа, аргагүй ехэ туһа хүргэжэ, Баир Базырович хамтын хэрэг урагшадуулна. Ажабайдалай үргэн харгы замаар энэ наһан соогоо наһанай нүхэр Валентина Алексеевнатаяа хамта хоёр дангина басагадые уран гартай, ухаансар бэрхээр, хүндэмүүшэ һургаалтайгаар хүмүүжүүлжэ, амидаралай ута замда гаргаа. Ажалдаа тон эмээхэй нарин хүн Баир Базырович залуу мэргэжэлтэдтээ аба шэнгеэр анхаржа, аха мэтээр дүнгэн туһалдаг, һанаагаа зободог, эльгэн нимгэн зөөлэн абари зантай хүн. Хажуу талаа адаглажа байхада суг хүдэлдэг мэргэжэлтэдынь ажалайнгаа эзэн хүндэ, ноёндо адляар амын харан дохин хандана бэшэ, сэсэн бодолтой, дүмэхэ сэдьхэлтэй ахадаа хандадагынь тон эли байна. «Холын нютаг Баир Таханов» гэжэ дамжуулгадаа түрэл нютагһаа холо ажаһуудаг буряадуудай үзүүр хүбүүдэй нэгэн болохо, буряад арадайнгаа нэрэ дээрэ абаржа ябадаг, һүр һүлдые, ёһо заншал, соёл болбосоролые үргэжэ, сэгнэн суурхуулдаг Баир Базырович Тахановтай танилсуулха золтойдоо баяртайбди. Иимэл хүбүүдээрээ манай арад ёһоороо омоорхожо ябадаг юм даа.